Di'ak, iha ne'e ha'u sei halo tutoriál oinsá atu login ChatGPT liuhusi nia website. No se karik ita-boot sira hakarak hatene oinsá atu login ChatGPT liuhusi nia aplikasi, bele cek ha'u-nia vídeo anteriór ne'ebé ha'u publika tiha ona. Ita bá diretamente klik iha peskiza ne'e, hakerek ChatGPT. No se karik mosu ona hanesan ne'e, ita-boot sira bele klik iha primeiru ne'e. No se karik mosu ona hanesan ne'e, ha'u sujere ba ita-boot sira atu bele login. No se karik ita klik ona iha login, nia sei mosu hanesan ne'e, tuir fali mai ita scroll mai iha okos no klik iha continuar como Google. No se karik mosu ona hanesan ne'e, ita-boot sira bele klik iha ita-nia akun ka ita-nia email. No se karik ita-boot nia imajen mosu ona iha kraik, entaun ita-boot nia rejistrasaun susesu ona. Tuir fali mai, ha'u sei halo perguntas. Bele esplika mai ha'u diferensa entre hepatitis A i B. Iha ne'e ita-boot sira bele haree rasik, nia sei fó resposta ho lian Tetun. Se karik informasaun ida-ne'e ajuda ita-boot, keta haluha follow, like, comment no share.